Değerli izleyicilerimiz, yanımda kıymetlimiz kardiyoloji uzmanı Doktor Hamit Çelik hocam var. Hocam hoş geldin. Hoş bulduk. Nasılsın hocam? Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Nasıl yakaladın, bana oradan kurabiye gösteriyordun Evet, Şadıman. evet. Gördün mü hocam? Sen bunları Psikolojik acık işte. aç durun diyorsun. Yani yemeden duramıyorum diyor. Su diyeti, su için. Su diyeti nedir hocam? Su diyeti, evet, su diyeti. Aslında su diyeti nedir Seda Hanım? Sizsiniz, Ya. değil mi? Ve Az eşim. beslenen- Ve çok- eşim. Biz güzel evet. besleniyoruz. Fuat da öyle. Yani. Fuat da güzel besleniyor. Siz mesela günlük nasıl besleniyorsunuz? Yani en fazla... Sıvı ağırlıklı Sıvı dediğiniz ağırlıklı. gibi bir öğün yiyorum. Bir öğün çok iyi, Bir çok öğün. iyi, çok iyi. Canım ne istiyorsa yiyorum ama bir öğün yiyorum. Ve biraz önce hocam da duydu, tam Şadıman'a söylüyordum. Mümkünse en fazla 6'dan sonra asla. O, süper. Eğer bir yere de davetliysem gün içinde sıvı tüketiyorum. Hakkımı o saate kullanıyorum. Onu da hafif tatlıyı tuzluyu karıştırmadan. Aynen. Yok öyle Çok yemeği iyi. yedin üstüne tatlı hadi bir de meyve, öyle bir şey yok benim hayatımda. Evet, peki şunu sormak istiyorum. Bu arada programcı ben oldum, siz konuk gibi oldunuz. Güzel oldu, olsun. Şunu sormak istiyorum. Hani siz o kendinizi frenliyor musunuz yoksa Frenli. iştahınız mı yok? Hayır, frenliyorum hocam. Bıraksam ben öyle pis boğazlıyım ki. Öyle. Yiyorum. Yiyorum. Evet. Ama Şimdi- hayat bana şunu öğretti. Bütün gün yediklerinizin aynısını bir poşete koyun. Ve sonra o poşete şöyle bir bakın. O midenize yaptığınız muamelenin ne olduğunu göreceksiniz. Evet. Aslında izleyicilerimiz anlattın mı? güzel. İzleyicilerimiz arasında da mesela günlük beslenmesi olan nasıl? Mesela eğer izin soru verirseniz cevap nasıl? gidelim. Nasıl besleniyorsunuz? Hatun, sana soruyor Hamit hocam. Yani dengeli beslenmediğimi biliyorum. Mesela sabah saat 10-11 gibi kahvaltı ediyorum, bir şeyler yiyorum. Dürüstçe anlatın, kurban Dürüstçe olayım. Evet, anlatıyorum, evet, evet. yemin ederim Evet. ki. Akşama doğru işte 6 civarında falan bir şey yiyorum ama gece acıkıyorum. Yine bir şeyler yeme ihtiyacı duyuyorum. Arada bir şey yemedin mi Hatun? Bir şeyler Onları atıştırdığım saymıyorlar. Günde olmuştur. kaç öğün mesela Seda Hanım günde bir öğün besleniyor. Siz kaç öğün besleniyorsunuz? Yani 3'ten aşağı değil. 3. En son beslenmeniz saat kaç? Gece mesela yani mesela sabah başladınız kaça kadar? İşte sabah saat 10 gibi bir şeyler Başlıyorsunuz, evet. yediysem, akşam 7'ye kadar. Peki 7'den sonra atıştırmalar 7'den oluyor. sonra işte ya meyve Evet. ya çerez tarzı Peki bir şeyler şu anda atıştırıyorum. şikayetleriniz var mı? Hiç hastalıklarınız var mı? Yani Var hani bizle tabii. paylaşabileceğiniz. Var tabii. Bir kere tansiyon var bende. Okey. Şeker var. Evet. Ve kalple ilgili sıkıntım var. Evet. Bunları yaşıyorum. Seda Hanım sizin yok değil mi? Gayet Yok, sağlıklısınız. maşallah, çok şükür. Evet, çok şükür. evet. Şimdi sevgili izleyiciler, açlık bütün hastalıkların şifasıdır. Bakın, beslenme, tokluk, aşırı beslenme, fazla beslenme bütün hastalıkların anasıdır. Yani bu böyledir. Bakın örnek verdi özellikle canlı yayında. Şimdi gerekli vücuda 200 gramın altında besin vücuda girdiği zaman bağışıklık sistemi beslenemez. Dolayısıyla bağışıklık sistemi beslenmediği Günde zaman ne kadar dediniz? 200 gramın altında besin. Aha. Yılmaz abi dedim 3-4 kilo Bağışıklık götürüyorum sistemi beslenemez. Bağışıklık sistemi beslenmediği zaman bağışıklık sistemi bu besini bir yerde almak zorunda. İşte o besini alabilmesi için yıllar içerisinde vücutta birikmiş gereksiz proteinler, yağlar, iltihaplı hücreler, bakteri, mantar toksinleri, artık maddeler ve çöplere, vücuttaki çöplere saldırır. Bu çöpleri parçalar, kendisine gerekli olan besinleri alır, diğerlerini de dışarı atar. İşte solunum yoluyla, idrar yoluyla, bağırsak yoluyla bunları dışarı atar. Ve dolayısıyla bu uzun bir süre en az bir 20 gün yapıldığı zaman vücuttaki bütün çöpler temizlenmiş olur, vücut sıfırlanmış olur. Peki bu neden lazım? Yani bunu vücut neden yapar? Aslında hani biz kronik hastalıklar deriz. Kronik hastalıklar nedir? Sizle ömür boyu süren hastalıklardır. Ömür boyu ilaç kullanmanız gerekir. Bu ilaçları da kullanırken sadece şikayetlerinizi azaltır. Ama tedavi etmez. Zaten doktora gittiğin zaman aramızda çoğu kişinin kronik hastalığı. Doktor der ki bu hastalıkla yaşamayı öğreneceksin, ömür boyu da bu ilacı kullanacaksın. Çünkü o verilen ilaç sadece şikayetinizi gidermeye yöneliktir.
Peki bu kronik hastalığa neden olan nedir? Mesela bir 20 yaşında bir gençte kronik hastalığı olur mu? Olmaz. 25 yaşında olmaz. 15 yaşında olmaz. Ne zaman başlıyor? 30-35 yaşından sonra. Bunun anlamı nedir? Yani çocukluktan itibaren vücudunda birikmiş o toksinler, mantarlar, artık maddeler, işte ağır metaller ve vücutta biriken çöpler aslında vücudu birikiyor, belli bir noktaya geliyor. Vücudun hormonal dengesini bozuyor. Vücudun metabolizmasını bozuyor. Sinir iletimini bozuyor. Başlıyor şikayetler ve kronik semptomlar olmaya. Siz doktora gidersiniz, bol bol tetkik yaparsınız, tahlil yaparsınız. Sonuçlar temiz ama hastasınız. Durmadan ilaç kullanırsınız. Kullandığınız ilaç da evet şikayetlerinizi azaltır ama belli bir süre sonra o ilacın başka hücreler üzerinde, başka hormonlar üzerinde negatif bir etkisi vardır ve o da hasar bırakır. Onun da etkisi biner o çöplerin üzerine. Zamanla ilaç dozunuz yetersiz gelir. Bir ilaçla başlarsınız, yıllar içerisinde bu 2-3 ilaca çıkar ve dolayısıyla hastalığınız ömür boyu devam eder. Sürekli nedir? İşte doktora git, tahlil yap, tetkik yap, ilaç değiştir. Rutin budur kronik hastalıklarda. İşte peki bu kronik hastalıklar dediğimiz olay nedir? Bakın migren, kronik baş ağrıları, kronik sinüzit, astım, alerji, geğirme, reflü, gastrit, kabızlık, karın ağrısı, uykusuzluk, Hepsi var. Karın şişkinliği, ishal, egzama, mantar, tırnak mantarı, dermatit, fibromiyalji, kas ağrıları, romatizma ağrıları, eklem ağrıları, tansiyon, kolesterol, insülin direnci, diyabet. Bunların hepsi kronik hastalıklardır. Bunlar ömür boyu ilaç kullanılması gereken hastalıklardır. Aksi takdirde sürekli hasta olursunuz. Yani hastasınız, kullanmasanız da ağır bir şikayetleriniz olur, mecbursunuz kullanmaya. Aslında bunlarda kurtulmanın tek çaresi var. Kolay, aç kalacaksınız. 20 gün aç kaldığınız zaman program başında söylediğim gibi o otofaş sistemi devreye girer. Otofaş sistemi devreye girdiği zaman da o vücudunuzda yıllardır birikmiş olan çöpler kendiliğinden parçalanıp işte bağışıklık sistemi tarafından parçalanıp dışarı atılacak. Dolayısıyla o çöp yığını ortada kalktığı zaman zaten kronik hastalıkları da ortada kalkmış olur. Siz ilaçlarda, durmada tetkik yapmada, durmada doktora gelip gitmede de kurtulmuş olursunuz. Açlık bu kadar değerli. Şimdi açlığı devam ettirmek için akıcı bir şekilde konuşuyorum ama... Çok güzel, çok güzel dinliyorum. Açlığı devam ettirmek için sadece aç kalmak zor oluyor. Bu nedenle tek bir besin veriliyor. Yani tek bir besin. Bunun yanında işte kalorisi düşük, içinde yağ olmayan, içinde karbonhidrat olmayan, içinde protein olmayan bir besin alırsanız bunun gibi işte ne? Yeşillikler olabilir. Bütün yapraklı yeşilliklerden birini. Bunu 20 gün boyunca değiştire ya da tek bir besinle kullanırsanız vücudunuz için gerekli olan mineraller, vitaminler almış olursunuz. Vücudun ihtiyacını karşılamış olursunuz. Bu süre içerisinde de vücut otofaş sistemi yani bağışıklık sistemi gerekli besini almadığı için de o vücudunuzda bulunan bütün çöpleri parçalayıp dışarı atar. Ve bu 20 gün içerisinde tek bir besin ile tamamen kronik hastalıklarda %80-90 kurtulmuş olursunuz. Hem ilaçlarınızda kurtulursunuz hem hastalıklarınızda kurtulursunuz. Bu hastalıklar yönünde açlığın faydası. Şimdi bir de açlıkta ben nasıl zayıflayabilirim? Şimdi zayıflamak için çoğunuz spor yaparsınız. Çoğunuz diyetisyene gelip gider, programlar uygularsınız. Bazı hastalarımız kilosu fazla olanlar, aşırı obez olanlar da tüp mide ameliyatı olur. Evet. Şimdi bu yöntemlerin tamamı mideye yönelik. Aslında yeme içme olayı mideye yönelik bir olay değildir, psikolojiktir. Beyinle alakalı. Tamam mı? Psikolojiktir. Siz mideye yönelik ne kadar diyet yapsanız bıraktığınız zaman o verdiğiniz kilonun 2 katını geri alırsınız. Ve şu anda 100 kişiye de sorsan 99'u öyledir. Tekrar aldım, daha fazla aldım der. Bunlar çözüm değil. Çözüm psikolojiktir. O nedenle en az 30 gün, yani 30 da az da en az 60 gün ya da 90 gün bir süre aç kaldığınız zaman tek bir besinle beyni açlığa alıştırırsınız. Vücudu açlığa alıştırırsınız. Bilinçaltındaki psikolojik açlığı yok edersiniz. Dolayısıyla vücut açlığı öğrenir, beyin açlığı öğrenir. Bu şekilde de
hem vücut hem beyin açlığı öğrendiği için kişi az yemeyi öğrenir. Vücudun ihtiyacı kadar beslenmeyi öğrenmiş olur ve bu şekilde de kalıcı zayıflarsınız. O nedenle zayıflamak istiyorsanız beyin bilinçaltına ve beyine açlığı öğretmeniz lazım. Aksi takdirde ne kadar diyet yaparsanız yapın, ne kadar spor yaparsanız yapın, bıraktığınız an tekrar o kiloları alırsınız. Zaten bunu bir yaşam tarzı haline getirmeniz lazım. Öbür türlü olmaz. Al ver, al ver. Yazık. Peki su diyetiyle nasıl kilo verilir? Şimdi su diyeti de bir nevi... Ya bu mekanizma nasıl çalışıyor? Evet, kısmi Su diyeti bir açlıktır. deyince... Yani şu, su diyetinde tek bir besin veriliyor ki o açlığı sürdürebilsin. Çünkü sadece besinsiz Onu bir dilediği alışkanlık. kadar yiyor mu? Sınırsız yiyebilir, sınırsız su içebilir. Çay, kahve sınırsız içebilir. Tabii bunu bir doktor denetiminde ya da bir hemşire denetiminde yapmak zorundasınız. Tek başınıza yapamazsınız. Başladınız, bugün 1. gününüz. Başladınız, tek bir besin aldınız. Örnek veriyorum, rokayla. Roka bu arada iyi bir besin çünkü hem tokluk hissi veriyor, bir de kimse çok sevmiyor yemeği, rokayı. Dolayısıyla sevmediğin bir şey yediğin zaman da sana iştahsızlık yaratır. O açlığı sürdürebilmen yönünde bir avantajdır roka. Rokayla başladın. Yanına çay serbest, kahve serbest. Roka istediğin kadar yiyebiliyorsun. Çay, Yanına kahve da, şekerli mi? bazen şeker ama genelde şeker de önermiyoruz. Şeker İlk 20 yok. gün önemli. Devam ediyorsun. 1. gün geçiyor. Bir şey yok. 2. gün bir halsizlik, yorgunluk, acıkma hisleri oluşur tabii bu ilk günlerde. 3. gün acıkma hissi %60 azalır artık. Çünkü vücutta artık tepkiler var. Vücut o mikropları dışarı atmaya çalışacak. 3. gün itibarıyla vücut yavaş yavaş reaksiyonlar verecek. Halsizlik, yorgunluk, baş ağrıları ama bu 2-3 gün süren şikayetler değildir. 7-8 saat, 10 saatte geçiyor her biri. Hepsi de bir arada olmaz. Kas ağrılar olabilir, ishal olur, mide ağrısı olur, karın şişkinliği olur, geniz akıntısı olabilir, idrar yanması olabilir. Bu her semptom, oluşan her semptom güzel bulgular vücudun reaksiyon verdiğini gösteriyor. Yani vücudun temizlendiğini gösteriyor. Yani şunu diyeyim, 20 gün açsınız ama hiçbir şikayet hissetmiyorsun. Vücuttaki o artık maddeler atılmamış. Yani 20 günlük bir açlıkta reaksiyon, şikayetlerin olması gerekiyor. Bu da vücudun temizlendiğini gösteriyor. İşte 3. günden başlar bunlar. 4., 5., 6., 8., 10., 15. güne kadar vücut durmadan toksinleri dışarı atar. 15. günden sonra vücut hafifler. Bu arada bir yaklaşık ödem olsun, kilo olsun 7-8 kilo kadar da zayıflanır. Ortalama 6-7 kilo gider. 15. günden sonra 20. günde zaten kişi hem zayıflamış oluyor, hem kronik şikayetleri gitmiş oluyor, hem kendini daha iyi sağlıklı hissediyor, uykusu düzeliyor, horlaması geçiyor, baş ağrısı olmuyor, ağrıları geçiyor ve zaten ona alışıyor. Yani hayatın ne kadar sağlıklı ve güzel bir şey olduğunu açlıkla öğreniyor. Bu sefer kendi isteğiyle zaten devam ettiriyor. Tabii Yıllardır hasta, 20 günde bu şikayetler geçince 20 günden sonra o performans zaten 2-3 katına çıkıyor. Diyor ki ben bunu 50 günde yaparım, Ama 100 bunu günde doktor yaparım. kontrolünde yapınız. Doktor kontrolünde tabii. Kafanıza Ama bunun için göre yapılacak özellikle iş ilk değil. önce bir kalp muayenesi, kalp damar yönünde de bir tarama yapılması gerekiyor. O nedenle doktor kontrolünde rahatlıkla Şimdi yapılır. tam da onu soracaktım Hamit Hocam. Diyelim ki kişi su diyetine karar verdi. Ne gibi aşamalardan geçiriyorsunuz? Su diyeti. Yani öyle aslında kafama göre su diyeti- Hamit Hoca dedi Bakın, ki yeşillik ye gün boyu bir de su şudur. iç. Bakın bunu net söyleyeyim. Bak açlık. Bir atasözü var. Açlıktan kimse ölmez. Evet. Değil mi? Susuzluk sıkıntı ama açlıktan sıkıntı yok. Şimdi durum şu. Aslında açlık için hiçbir şeye gerek yok. Sadece kalp yönünde bir taraması gerekiyor. Çünkü kalp damarlarında gizli kalp var mı yok mu ona bakılması lazım. Bir de kronik şikayetler günde 5-6 tane ilaç kullanıyorsa o ilaçların düzenlenmesi için doktor takibi gerekiyor. Ama herhangi bir tetkik gerek yok. Herhangi bir tahlil gerek yok. Herhangi bir ekstra bir ilaç vermeye gerek yok. Sadece doktor takibinde yapılması gerekiyor. Durum bu. Doktor kontrolünde. Evet. Peki kardiyoloji uzmanı Doktor Hamit Çelik hocama bugün çok güzel oldu. Harika oldu hocam. Teşekkür ederim. Alkışlarla uğurluyoruz. Teşekkür ederim.